Shalom, horas madi hita saluhutna. Moliate madi tuhata. Asata mulai partang yang atta. Parjolo mahita martang yang nahohom di bagas rohat tabe. Martang yang mahita. Amen. Tapujima tuhata marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem jala marulupolup mida ibana sudehamu, ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situ tumarap dohot ibana sudehamu, ale akana marsak roha mida ibana na sailaon. Las dorohaku di akana madok tuahu, beta hita manopot bagas ni Jehovah, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu pada monjol madohot debata, hupuji hami guarmu, jala hudok hami mauliate tuho ala ni saluhut, nabi nahemmi, patu paun haluaun nami. Saya dongani mahami marhite-hite asini roham, asa hu pikire hami totong nati naommu dohot hama matem. Asa warsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporseaun nasitong. Jala asa marroha haholongon hami huhut madok mauliate tuho. Asa ulo hami mangiton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu marhite-hite mudar-muda badiai. Olat nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ta puji Tuhata marede mahita.
Hatan debata nagabe turpu epistel di Borginon, tarsurat di Pesalme 22 ayat sada saat rodi sapulalu, tajahama marsikap soring songonon ma didok disi. Huparroai jala hupodai peho taringot tudala sidalanamu, huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku. Tung nalado parniahapan ni parjahat, alai manangise marhaposat tu Jehovah, haliak konon na tu si asini roha. Dalam marulupolo pahamu ale akka partigo, dalam arende masude hamu akka partikoho marroha. Olat ni dosahatna, martua do akka na tumangion hatan debata, jala naung peopsa. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Martang yang mahita asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horasma dihita saluhna huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na adong nuaing di bagas coroon dohot nama dohot di secara live streaming di bagas Taganub barita nauli nagabi ojahan ni parsaurata di partangyangan Bornginon dienet sian buku Evangelium Lukas bidu 15 ayat sada sahat rodi ayat pitu songonom ma hatana disi dungi di pasolhot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana. Jadi marmungu-mungu ma akka parise doho si boto surat. Ia hatana sida. Dijakonod do akka pardosa. Pola sa panganan ibana dohot nasida. Gabi di hatahon ibana ma upamaon tu nasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100. Anggotardep parsada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang laho mangalului naso taridai pai maju pangsa. Ia dung dapoksa dia pehom matua barana sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena dohot hobar hudulna didok matu nasida marlasni roha mahamu rap dohotau ala jupangahu biru-biruku naung magoi hudok matuhamu sumatu sido gumodang lasni roha di banua gijang
mida si pardosa sa halak na olo paubahor rohana. Asa mida sia pulusia partigor na sopola paubahon rohana sida. Ido saha. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hupikir sudido hitaon hea agoan. Mana agua dia pe, boido barang, boido hepeng, boido kuci, alai molu agua kita pasti juk doroha. Humasu saiba, gabini dulu masudi, asa boi dapok niba nama goon. Apalagi molu nama goon sadahal nama cearga di hita. Tabbabalga, tabbagudang ma, holoso manang juk ni rohatta. Boido gabi, sudi mata pongkari, sudi mata dada. Tak bereng ditorun di podoman, tak bereng ditorun di kulkas, ditorun di kursi, dibalik ni lemari, dohot lanak kana asing, asa boi juk pangsa, manang juk pangta nama goon. Jala somalna, molo boi juk pangta manang dapok ta nama goon, sohina malas ni rohatta. Nadi bolu sampai tu nama rijak ibana ala nilas ni rohana madapok nama goon sadahal nama cai arga di ngolu nama nang di ibana. Sumat tusido las ni roha na pinaadar ni Tuhan Yesus di upama ni biru-biru namago di turpuhon. Nian upamaon doho dua upama di toruni turpu tai. Ima taringo tu hupang namago, taringo tu anak namago, tulus sa upamao sebenarnya respon ni Tuhan Yesus doon na dipasahat tu akka halak parise doho si boto surat. Aidang terima halak parise doho si boto surat di pangalahon ni Tuhan Yesus na sahudulan ibana dohot si jalobeo dohot pardosa. Dada hola sahudulan di do penakaning rakmangan Tuhan Yesus dohot si jalobeo dohot si pardosa. Na menurut aturan ni Yahudi si tokka doon dang boy dais halak Yahudi to akka halak naso sahorong tu nasida lumobi akka si jalobeo dohot akka pardosa. Ala menurut nasida molo rap sahudula non boy don no menular dosa ni nasida itu halak Yahudi. Ido alasan na uban na marungutungo na sida. Di pangalaho masa na binahin ni Tuhan Yesus tiki. Ay nang somal songonon. Ay buang sa rap sa hudulan iba na doa kapardosay. Rap sa panganan iba na ninna si boto surat dohot halak parisay. Alani ido ditanggapi Tuhan Yesus ma tunasida. Marhite tolu upama na ginoaran sinakaningan. Allah yang gobor nginon na gabejamitata. Ima upama taringot tu biru-biru na lilu na dapot mo sa jala mulak tu napunasa manang mulak tu parbiru-biru. Disido diguari na kaning jupang las ni roha. Ditiki dapot biru-biru na magoy disido muncul naking kalimat lasma rohana. Asa hobar tu topik minggu ta tu minggu na naing roon madok marlas ni roha hita di bagasan Tuhani. Marlas ni roha hita di bagasa Tuhani alania dang alana topu hita mamora dang alana topu malum sahita daw atong alania hado alasan na ima alana arga do hita dia dopan ni dewata jala holong rohana midahita arga do ho di dewata jala holong rohana midaho didok dison upama berarti mulai do upama penggambaran. Asa parbiru-birui disi martudu-tudu doi tu Tuhan dewata. Jala biru-birui martudu-tudu doi tu hita sudi jolma. Dipatudus doi tu biru-biru, biru-biru imasada binatang manang ternak na gale jala murah tersesat, murah lilu. Songoni do nang ngulu taon di gopar songo biru-biru na gale jala murah lilu. Boy do sadarion masih hohot hita tutu hatai, porosea si tutu hita di hatai, alai anon unak kosugot anon olar rosi bolisi na mangelay hita, boy do gali to di taon gabi tarihot tu si bolisi. Jala gabi lilu hita. Asa ido alasan ubain na buasa jojot hita di patudus tu biru-biru.
Sian upamaon adong ma tulu na boy mabaik kita marlas ni roha di bagasan Tuhan. Na parjolo ala radedo ibana mangalului. Radedo debata mangalului. Dang di halomoho debata mago nanggusada siya kitaon. Songon sahalak parmahan na burju na sa itotong do di parrohahon ibana hitaon ganub marsada-sada. Dia mengenali kita satu persatu. Dia tahu nama kita. Dia tahu apa yang kita jalani dan apa yang sedang kita pergumulkan. Dia memang seorang gembala yang baik bagi kita pribadi lepas pribadi. Jalamolo adong nalilu nang gosada rodo ibana mangalului. Dang di pasobu mago songoni akan nalilui. Dang di paloas mago songoni akka nagali manang akka nalilui. Memang di parupamani di dok sada do biru-birui na mago adong do pedi ibana sia pulsia nai alai di dok argado sada na magoi di parbiru-birui ido baina di tadi ko parbiru-birui do na sia pulsia di ladang laho mangalului na sadai na magoi songonima tuhatai di tonga-tonga ni ngulutaw dang di loas sita nang gosada mago siandalan na hinalomohon ni roha. Hamo kamanami nanami hupikir di zaman ni hamajuon ni teknologion nga hampir rasudihi taon hea mamake Google Maps laho mangalului alamat. Pasti kita sudah pernah menggunakan aplikasi Google Maps untuk mencari sebuah alamat. Kalau kita perhatikan di Google Maps ini, kita ketikkan tujuan kita kemana, dia otomatis menunjukkan arah mana yang harus kita lalui supaya sampai ke tujuan itu. Tidak jarang, mungkin karena kita asik mengobrol dengan teman kita tidak memperhatikan arah, aturannya kita sudah belok kiri, kita pilih lurus. Tetapi hebatnya, Google Maps itu secara otomatis dan secara langsung bisa merubah jalan. Walau kita lalui satu gang yang harus kita tempuh sebenarnya, kita lurus harusnya belok kiri. Ketika kita lurus, Google Maps itu langsung berubah sendiri, mengarahkan kita mengikuti jalan yang salah ini supaya kembali lagi nanti sampai ke tujuan itu. Songoni maheban. Mula-hula ano taaloy, saya terus do mula-ula secara otomatis Google Maps mengarahok kita asaboy sa hatu tujuan. Songonima bahkan boy dohonon lubisiani do petu hatta Tuhan Yesus ina mangalului jalan na mangarahong nguluton asa unang mago hita nanggo sahalak. Tuhan tahu kita sudah berjalan di jalan yang sesat, dia tetap mengikuti itu dan mengarahkan kita supaya ke dalam jalan yang benar, supaya sampai ke jalan yang benar atau ke tujuan yang dikehendaki oleh Tuhan Allah kita. Sudinai diulahon ala na argado hita di Tuhan. Boy do honon nalo mesi ngawaraho tuha birang selala po lurus. Ipasobo songoni boy do. Ala yang godaw. Ala argado hita sudi dia do panedebata ido benna terus do dilului hitaon asa mulak hita tu dalan na denggan saha tu tujuan nang tinotuhon ni Tuhan debata. Na paduahon na boy mabaik kita marlas ni roha siya turpuhon ima ay radido ibana majakon hita. Didok nakaning nasa hudula do Tuhan Yesus doho si jalobeo dohot pardosa. Jala rakmangan nasida. Disita ida dakya Tuhan Yesus nanggo sahali manulak manangise pena oloroto iba. Dakya Tuhan ni madok dang boyho rabdoho tao. Dang boyho hudul rabdoho tao. Alay manang ise pe sia dia pe songo dia pe keadaan na oloroto ibana sudedo dijakon Tuhan Yesus Kristus. Jala didok dison gariada disambut dohok las ni roha. Asa songo dia pegodang ni dosam, sedia belga biak kahasala amunuaing, sude doho dijakon Tuhan Yesus Kristus. Songo sada biru-biru nama gonak kaning, dung dapok biru-birui
didok di ayat 5 doho di ayat 6 ia dung dapoksa dia pehomma tua barana sian las ni rohan. Molo hata parrohahon lukisan-lukisan ni Tuhan Yesus manyop tongka ibana dungi dibayad dia barana sada anak ni biru-biru. Asa sianoddo dibayad kabari. Tuhan Yesus songo sahala parmahan na burju na mga lului sada biru-biru na mago dung dapoksa dibayad dia barana biru-birui ala ni las ni rohana. Songoni ma Tuhan Yesus Kristus si majakon manang isipe na oloro tu ibana di bagasan las ni roha. Dungi ditabay dope diaya onomi na kaning. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu maali-alena dohot hobar hudulna di dok matu nasida marlas ni roha mahamu rab dohotau ala jupangahu biru-biruku naung magoi. Dung sahat ibana tu jabuna di pabuat tu ale-alena di pabuat tu kahobar hudulna dangadong memang didok di sina marsipanganon nasida alaisian tradisi ni Yahudi pasti na mangotang imana asara mangan doh ale-alenaon makalason naung dapot sada biru-biru naung magoi. Taingok manongan di torun ni turpuhon taringok tu upama anak na magoi tong olat dibere ngamong nei ngamardela ni bani juluan hape ngatabo to sungud dia jugul ni anak siya puda ni ngahabis di para suasa hosu di harta ni among nei warisan nei nga bahkan terpuruk nguluna ido ibana ngapola hea ibana gabe hatuban mangaradoti pinahan manang babi ni halak jala maradu didok marsirapusan ibana do babion asa dong si panganon iban alai di sido tersadar ibana hagu hotoneyau di sonau merbeda do babi laho membuat sialangon hapi di jabunya moku radea kasih panganon doh akka jagal tabo-tabo nama cegodang inaroan iban mula kibana tu among nei tak bereng ma penyambutan ni among nei sian nadau do bereng among nei itur di jawa kapelayan nei para di si panganon natabu buat jubah nama cebagak doh cicin na nanaing si pasahatok kuto anak kanin neba songoni ma debata olo majakon manangi sepe narotu iba tung suadong do ditulak nanggo sahala marlas ni roha do hita ala dijakod do akka pardosa suasana na songoni do tapar rohahod di garejatta molo tapay hutihut molo ibay dititingi gabe ruas na gokma sada ruas na hona RPP misalna di jakkom mulak sadalas ni roha bulud di disudi na sahuriyai ala mulak mas ada parjahat untuk madikon hajahaton na gabe mangihuton hati goran ni debata ido bain na molo dimulanai ikod di jodo tu jolo na di jakkom mulaki na hona RPP dang nalahu pailahon alai makalason asa sude ruas naro di ibadahi maredde say mulahon makalason ngamula besa halak biru-biru nama koy alai di perkembangan ni zaman nama dok aunang madipaila ujungnya si pata dang ibabe mas saya mai konsistori doho parhala donin alai dang na apa lama bahas songod dia pardalanan nei alai tabereng suasana i pengata hangoluhod di portibio majakon sahala na mulak sude ruasi marolopolok makalasosa songoni matuhatay marolopolok majakon sude halak na oloro mulak tu iba napatuluhon om manaparpudi na mabayan las rohat tadi bagasa Tuhani ima radehita paubahor roha molo dua hali na kaning dua nomor parjolo debata na rade mangalului rade majakon anggo napatuluhonon hitama rade paubahon roha didok di ayat pitu na kaning hudok matuhamu sumatusido gumodang las ni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak na olo paubahon rohana asa mida sia pulusia partigor na sopola paubahon rohana sida ternyata molo mulak sahalak paubahon rohana dada holan ibana na marlas ni roha doho do pardi surgo marlas ni roha penghuni-penghuni sorga akan turut bersuka cita menyambut seorang yang bertobat kembali kepada Tuhan kepada jalan yang benar
sahalinai dakkola kita habe namarlas ni roha molo radehi ta paubahor rohata alai doho do akka parbono gijang manang pardi surgo laho makalasos rade paubahor roha ido na niulahon ni torop akka si jalobeo dohot si pardosa na pasol hoto diri na tu Tuhan Yesus tumangihon hata ni Tuhan Yesus molo tabereng di hata aslina hata dipasol hot di bahasa Yunani dipakai hata engizon tes sian kata dasar engizo adong lapatan nama cebagas dang holan madonok dang holan mendekat alai didok disi hata ni engizo dipahobar menyesuaikan diri dengan orang yang didekati itu. Jadi akolan hudul rapat alai gabe dipahobar ribana nguluna tu najinohanai nanidonohanai menyesuaikan diri. Dungi didok do hata enggizoi ima olo majalo pengajaran ni najinonohanai. Dia mau menerima pengajaran. Dalam hal ini adalah pengajaran yang disampaikan oleh Tuhan Yesus. Jala taban idupe di hata enggizo adong do padoh manang lapatan mau membuang habis kebiasaan-kebiasaan buruk yang selama ini dia hidupi. Jadi adong haradion mangabolokon tuntas sudia hasomalan na buruk naung leleng dihanguluhon iba ima hata dipasolhot nakaning disi. Jadi si jalobeo dohot pardosa na pasolhot to diri na itu Tuhan Yesus dada holan manangihon dohot hudul rapat alai dipahobar ngulu na tu Tuhan Yesus olo ibana majalo pangajaran ni Tuhan Yesus jala olo na sida mangabolok kon sudiaka pangalaho na buruk na maralo tulong ni rohani Tuhan Yesus. Maka pemungut cukai dan orang berdosa yang datang mendekat kepada Tuhan Yesus itu mau menyesuaikan diri, mau menerima pengajaran Yesus dan mau membuang habis kebiasaan-kebiasaan buruk mereka. Inilah pertobatan. Inilah rahasia hidup bersukacita di dalam Tuhan. Pasolhot dirim tu debata, pahobar ngulum tulomoni rohana, jakkon hatana, jala abolokon sia dirim, sude parulomu nasoture, ingok ma, argadoho di debata, radedo ibana mangaluluiho, jala majakkon ho, alani i, rademaho, paubahon dirim, jala mulak, tu ibana. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ma ale Tuhan. Dihinabalga ni holong ni roham dihami saluhut na akapar dosa. Jok do tutu hamio lilu. Wihutok kami dalan lomo ni rohanami dohot hapor tibionon. Alai saya totong doho satia mangalului hami. Asa anggiat unang adong mago nang gosada siak kamion. Jala totong do radeho majakok kami di bagasan ulup-ulup dohot las ni roha. Sadia godang pihak kehasalaan nang dosa nami. Rade doho majakok kami molo-olo hami roto adopam. Alani idi bornginon ali Tuhan ditiki hutangi ho kami hatamon. Rade mahami paubahod diri nami. Hupasolhot hami madiri nami o tuho Tuhan. Hupahobar hami ngulu nami tu lomoni roham. Jala olo hami manangihon hatam. Jala huabuloko kami masudia kapangalaho nasoture na dihanguluho kami naselau. Ali Tuhan naing mahami solhot dohot ho. Jala makalason akka pasu-pasu na naing apehonommu Tuhami saluhuna. Atong Tuhan marhitito dimto di porbadia patau mahami akka natumangihon hatamon laho mangulahoni dingulu nami siganupari. Ali Tuhan debata di bornginon ho diho kami do sudi ruas ni huriam. Naro mamongoti bagas joromon doho nama doho di partangyangan di bagas nasidana ganup secara live streaming. Ho manamanggo hilas ni rohana sida nama masu-masu perdalanan ningulu ni nasida asa totong nasida mardalan di dalan nahin alomohon ni roham. Molo adong siak kamyon nalilu ale Tuhan nasi maroham paingot hami asa mulak hami tu dalan nasitong dalan nahin alomohon. Jala totong mairing-iring sude akan nahu pikiri hami doho na nehu ulah hami ale Tuhan.
Asa totong hami marhagugoon mangulahoni, jala taruli hami di rezeki marhitiakana niulan di tangan nami saluhuna. Padao hami siya nakaparmaran di daging dohotod. Ramoti mangulu nami Tuhan manang tu dia pe hami mangalaka. Laho mangulahon akaulaon na bartu hatami. Jala di bornginon hupasahat kami mangulu nami tuho. Say ho matotong na majagai hami ali Tuhan. Padao hami siya nakaparmaraan mamulus borngin na holomon. Totong maho ali Tuhan dungo di podomon nami anon na majagai hami. Asa mardami sonak kami Tuhan mamulus bornginon. Dapotan hagugoon na baru hami tu ari marsugot manguduti akaragam ulaon nami. Tuhan urasi hami siya nakadosa nami. Urasi akadosa ni akadongan nami Tuhan. Asa tama hami on saluhutna gabi habauran ni pasupasum. Atong di bagasan bornginon mangulu manang mate rabdohot homa hami. Holan marhite Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion. Amin. Mari dehita sian buku de nomor 110. Tapasada rohata martang yang maita. Puji-pujian hamuliate umat Tuhan di sobbahro nami na pungut tu adopan muna badiaing. Disaluhut dengan nibasap Tuhan na mangiring-iring lakka nami ngolu nami di pasahat ho hami di bagas joromon. Imale Tuhan di partangyangan na pinatupani huriami. Tuhan di partangyangan di Tikyon naro di bagas joromon nang na mengikuti di Jabuna melalui live streaming pasu-pasu ma Tuhan hatam na pinatol hasni na posomi na ipaingot hodo hami Tuhan ala di parwahoko do hape hami na tinopamon dang di halomohoko ale Tuhan magu hami nang gosada jala di jakon hodo hami molo roh hami ale Tuhan tujolom mangido ak kahasisaan ni dosa nami jala radi duhul Tuhan laho mandongani hami disaluhu na aka gulmit ni ngulu nami. Ido ale Tuhan na pina tolhas umarhite hatam apala di bagasat Tikyon. Alani ale Tuhan parohai hami marhite todim. Asa anggiat ale Tuhan gawe adong di hami aka pertobatan di ngulu nami. Ido na dihalasoko siak kami. Tuhan mauliate ma dia kapartikia si saunari dalam kondusif dia ka situasi boy dipatupa ale Tuhan aka parmingguon boy dipatupa aka partangyangan ditongani huriami alani ale Tuhan mangidodope hami tuho asa lam tu denganna lam tu kondusifna situasi di negara namion asa buya le Tuhan sudena hami beraktivitas seperti biasa tarlumobi ma dia kapamujion nami ditongani huriami nang akka di pertangyangan sektor suak songon le Tuhan pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam
Di dia penal sida ale Tuhan mangula. Homa Tuhan nama masuk-masuk aka parkarejuan na sida. Asa marhite ale Tuhan dapot na aka nasinita ni rohana, tulus na sinakap ni rohana. Pasu-pasu salahu na aka hami na mangula di tonga ni huriam. Parhalado, padita, asa boy ale Tuhan, hulahok kami aka ulaw nami di tonga ni huriamon. Sisada roha, sisada tahi saluhu na aka pangula ni huriam. Laho manugunugu saluhu na ruasmu. Asang dia tali Tuhan dengan nang aka di pangulaw nami. Ale Tuhan hubuk kami donang di bagasat tangyang namion. Ruas ni huriam. Naso apalah huguari hami satu persatu molotung adong akan di bagasat parsahiton. Pos dorohanami Tuhan molotung adong na di bagasat parsahiton ruas ni huriam. Peyak di rumah sakit nang akan di jabu mangido mangelek mahami Tuhan. Asa anggiat tanganmu na sumurungi mangalehon hamalumod di nasida. Ahape Tuhan na pinatupa nasida parhitiamu may pasahaton hamalumod di nasida. Marhitay ale Tuhan tabbalas ni rohana sida. Boy nasida ale Tuhan mangula kaulaw na. Jala rona sida mamuji pasangap ho di tongani huriami. Secara khusus ale Tuhan hubuak kami do ruas ni huriam inang boru purba sian sektor Kolose naung selesai ale Tuhan melakukan manang melaksanakan operasi. Sudene ale Tuhan parbinotuam mude. AHP penyakit nadong di bagasan inanami. Mangido mangelek kami Tuhan. Asa di proses pemulihan on lehonom ale Tuhan kesembuhan total di inanami. Di saluhud na akaobat na pinangan na parhitiamu maile Tuhan mabuan hamalumon di inanami. Ale Tuhan hubuk kami dotong di bagasat tangyang namion di saluhud na program ni huriam. Dang boy ale Tuhan tupai denggam mardalan molo soho na mangiring-iring na parohai saluhuna aka ruas doho parhalado laho melaksanakan aka program ni huriami. Alani Tuhan pos dorohanami donganamu hami secara huzma di aka panitia nong terbentuk panitia pembangunan pos dorohanami Tuhan ramotanmu saluhunai asanggia di aka sudi nong dirancang nong dipikirhon nasida boy tercapai oleh Tuhan di tikina nang silaksanonna. Ale Tuhan huwag kami dotong di bagasat tangyang nami negara namion dia ka pemimpin na simulai na terendah satu na lebih tertinggi. Homa Tuhan na mangalehon bisuk gogo kesehatan di nasida asa anggiat marbisuk nasida ale Tuhan laho manugunogu warga negara nadong di Indonesia on asa anggiat ale Tuhan marhitei dengan terlaksana dau akan sutupa ale Tuhan sian negara nami. Alani Tuhan di bagasat tikyon pos dorohanami di saluhuna nahu pangido hami takas doi di jolom. Sesa Tuhan saluhuna dosa nami. Asang giat ale Tuhan tamai di jolom. Omma Tuhan tangyang nami nahu sumbahok kami di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Maride mahita los tisom mata pasahat peliata akana dibagas boy mata papungu marhite situa sektor Tagano. Las marohata di tuhata debata
las marohata de tuhata debata, las marohata de tuhata debata, aroroan ni hagugu oni, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohamana itao. Tatangnya kom mapiliata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pelianon, pati bulhon harajaon mo dito ngatongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido di tangyang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut maloma ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapar, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot agugoon, rodi hasangapon saliling nileling na. Asi ni rohan itu hatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohan ni debata ama, dohot parsauran itu di parbadia ma, nama masu-masu hamu saluhutna. Amen, amen, amen. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tapuji matuhata Allah nunga boy mardalan pertangyangan di bagasan Bornginon, hami saluhuna namar tugas di pertangyangan Bornginon, pasahaton, selamat Borngin ma dihita saluhuna, tuhatta mana mamasu-masu hita, shalom, horas ma dihita saluhuna.